tupia. Nyt se kaista tupien. Nyt me saan tupli. Lihtsalt tunnin takograafi, niin sama saan. Hästi. Just. Minä liikun lihtsalt rahulikult tammaste järgi. Hästi. Mine. Mida kindlalt pole või? Mari leid ikkagi näite. See hakkab libisema mingi. Et kui ta nüüd kui rahvad on rahvad. Need on need pehmed pallid, aga mida ma nüüd teen? Kuidas ma teen uhel? Ütle, tule, tule, lähemale. Tule. Ühele või teisele poolt. Tule, mine sealt paremalt poolt. Ma tahaks siit poolt tulla. Aga vaata, tema läheb praegu ja saad paremalt poolt. Miks sa teha siia siis tõmba? Mina mõtlesin, et ta läheb siit. Ei, ta tahab sinna minna. Ja mina nüüd sõnaga koos. Tule. Tubli koer. Vaata, nüüd ta tahab kohe niimoodi tormama hakka. Jah, ta opista natuke. Ta on aru saanud. Hästi. Pall läheb ees ära. See kuri pall läheb ees ära. Pallid läheb ees ära. Ei ole, sellel koeral on nüüd kumpid lihtsalt praegu. Läks jah, siia tuli natuke ära. Tubli, praegu ta on selles mõttes hea vaata, et ta ei lähe tormata, see lihtsalt rahulikult ja kui sa annad käsusi ka, see hästi rahulikult. Öelda ja tubli on ju, kui ta praegu läheb. Aga kui sa näed, et ta ei ründa, sa võid ta ju lahti lasta. Vaata, mis siis saab. Just. Pane lihtsalt kuskile siia poole. Lasta natuke teilid poolt, kui ta. Aga sa taita teda. Nii nagu see eelmine aasta tegid. Ma ei tea, laksuta. Ma võtta see. Ei ole vastas. Tasa, tasa, tasa.
üldse kaare peal. Et ta saaks teada, et ta saab nad liikuma. Ta ühte pidi nagu teab, aga otsa seda siit ta nagu ei ole tuutnud. Ei taha nüüd enam maksid, nii astrofoob. Aha, jah. Hästi, tubli poiss. On ikka poiss, jah? Jah, poiss. Hästi, tehtud. Mine uuesti. Mine siit poolt, seal on eeldis. Siit, täitsa minna. Mine uuesti. Lase lahti kohe. Võid asja talle selle kastuse juba parem või vasak. Mis sa ise arvad? Kas või ringi, kui see ringi on tal ju selge tegelikult? Tegelikult ringi on selge, aga ma ei ole paremat ja vasakutele õpetanud. Aga anna talle kasklus näiteks parem. Seal ei ole vahet, see võib peas, et sa seda kogu aeg ühte muud ideed. Ma olen üritanud seda paremat vasat, et see on nagu koera parem. Koera vasat küll. Sa võid maasikas või mustikas ka öelda, vahet ei ole. Anna lihtsalt kõrvi. See kumma pool küle peale ta pöörab, see on tema. Ja nüüd ära lase ta. Hästi! Hästi! Tubli poiss! Super! Ta mõistab seda üsna ruttu. Et see on nüüd see, mis paneb lambad liikuma. Hästi! Ära jäta pooleli, tule siit läbi. Robi! Tule siit läbi! Oota! Mingi, mis seda nagu ergutab, mingi selline häälitsus. Noh, kas või see? Mine. Mingi siuke. Hästi! Jaa, tubli poiss! Robi, tule siit poolt ka. Tule, super! Hästi! Super! Nii, tuleb. Veel, tee veel paar korda veel. Hästi! Vaadake veel ja siis mõtleb kästi selle kohta, kus ta läheb kaare peale. Ise tead, kas vasak või parem. Seal vahet ei ole. Tubli koer, hästi. Aga praegu lambad on kaaksed teinud rohkem. No sellepärast loomulikult, sest koer läheb. Vastu aeda, et hoia koer liikumises. Mine ise ka keskele rohkem. No. Robi, mine! Kaare! Mine! Hästi! Et kui ta selle ise selle keskmise koha üles jääb, see peata loost võtlema. Jah, läheb ise sinna ja hakkab tulema vaikselt, et see oleb. Lama! Selle lambar sai viiber juba. Ja ongi, isased on ka niukse. Hästi rahulikult. Ringi. Oota. Tule. Tasakesi. Anna siis nüüd talle see mingi käsk. Lama, käsk on sul olemas ju. Lama. Ja ma mõtlen ringi peale ka, kui sa ütled talle, kui ta juba läheb liikuma, siis anna mingi käsk, et parem või vasak on. Robi, mine. Parem. Mine. Piisab ühes ka. Ära talle seal pulli pärast ära oota, et seal keskel ütle, vaata, kas ta läheb ise selle number 12 seal vastas ülesse. Okei. Nüüd tuli üks põtkija sulle sinna vastu. Üks nüüd otsustas, et ta natuke proovib. Läheb asi liiga lihtsaks. Otsustas ümber. Toimub vahetus. Nüüd läbi amaks. Lama! Ta ei saa ju lamada, ta ei näe ju. Rups! Siia, parem! See on ju parem. Lama!
Posti seltskond on ka praegu päris hea. Ai, ütleb nii. Olen juba närver. Me istusid ja kõikusid juhtud. Ta on nüüdkane... No, et ole meeldik see tegevus, et ta neid lambad ajab.
Nihukene koer oled. Hästi. Aga mis sa neid ajama? Tal on aega vaja. Ta on noor ka alles. Yeah. Hästi, tuleb.